Цундела АллахӀа Къуръан чохь: «فيه ذكركم», дешийша Къуръан, цу Къуръано дуьйцуш ду шуна шу. Хьайх лаьцна цу Къуръано хӀун дуьйцу хьажахь боху хьоьга. Мел аяташкахь дийца деза хьуна. Дела воцчуьнга хьо доьхуш, кхойкхуш, орца олуш хьо валахь, маса аят дало деза хьуна цу Къуръан чуьра, хьо цунах кхета. Амма хьо муха кхетар ву, хьо айхьа и Къуръан схьалаьцна доьшуш ца хилча, доьшуш верг а цунах кхета гӀерташ а ца хилча? Ткъа хьо кхетош, цо дуьйцург хьайна, цу Къуръано бохург хьайна дуьйцучу меттиге ца хууш нисвелла, хьо тӀеӀоттавелча а хьайна цхьаммо ца хууш, запись яйтина а, хьо ладогӀа ваьлча, и дийца валли ма-хиънехь тӀе пӀелгахь бо, хӀара ваха бисти къамел ду, даллар войла кхерах аьлла, ахь дӀайойуш хилча, хьо муха кхетар ву? Хьуна муха хуур ду цу Къуръано хьайх лаьцна хӀун баха? Цу Къуръано хьайгара хӀуманаш муха дуьйцу? Ахь лелош дерг нийса ду, дац, цо хӀун баха? Хьуна муха хуур ду иза? Хаа йиш а яц цундела. И бу вай лазам берриге. Дац вай цу Къуръане дирзина. Къуръанан генахь ду вай дахарш. Къуръанан букъ тоьхна ду вай дахарш. Цундела ду вай дахарш декъаза, ирсе доцуш. ЛадогӀахь нахе. Адаме ладогӀахь, адамехь долуш болу бала, валлахӀи, нахана жоп дала ларма ца во хьо. Нахана жоп дала, Делан цӀарца боху ас хьуна, ларма ца во хьо. Дуккха а адамийн долуш долу хеттарш шегара бала, сингаттам, гӀайгӀа, даг чуьра хорам, бода, наб ца кхетар, гӀад ца валар, ва дог тӀе къайхӀалар, хӀун ду ца хаьа шегахь йолуш болу кхерам бохуш. Стенах ду иза дерриге а? Къуръанах вай букъ тохарх ду-кх. Кхин цхьанна хӀуманах дац. Цу Къуръанан вай гена девлла, и доьшуш а, я цунах кхета гӀерташ а вай ца хиларх ду-кх. И Къуръане бирзинарш АллахӀ, и Къуръане бирзинчарна ирс доцуш уьш хирг ца хилар АллахӀа вайна дийца ма дийцинера Къуръан чохь. И Къуръане бирзинарш, шайн дахар цу Къуръанаца долчарна, церан дахар ирсе хирг хилар АллахӀа Къуръан чохь дийца ма дийцинера вайна. Амма дуй вай цу Къуръане дирзина? И ю-кх вай берриге бала. ХӀунда ду вайна даьржина жинийн лазарш, бозбуунчаллаш, бӀаьрг хилар, хьагӀ хилар? ХӀунда ду и дерриге а? Къуръанах вай букъ тоьхна вай дахар долун дела. ХӀунда ду? Кхин хӀун бахьана ду? Да, дац кхин бахьана. Юха ахь мел генахула дийцичи, мел дукха хьийзош дийцичи, цу юкъахь бахьанаш дуьйцур ду ахь, цхьаъ, шиъ, итт бохуш бахьанаш дагардийр ду ахь, амма и дерриге бахьанаш мича тӀедоьжуш ду хьажахь, церан муш лаций дӀагӀо, нисса цхьана Къуръан тӀехь кхачо хуьлу хьуна церан. И берриге церах тесна болу муш Къуръан тӀедоьжуш бу, Къуръанах дӀадирзина ду адам. Къуръанаца гергарло дац, Къуръан доьшуш дац, Къуръанах кхеташ дац, Къуръанах кхета хьожуш дац, Къуръано бохург кхочушдеш дац, Къуръано ша мичахь вуьйцу хьожуш вац, ша вийцинчохь цу Къуръанаца нисвала гӀерташ вац, шигахь долу вон дерг Ӏаддитарца, дика дерг тӀехь совваларца дац, букъ тоьхна Ӏаш ду Къуръанах. И ду вай дахар цундела. Ибнул Къаййим Джавзис дуьйцу, цхьана стагана хьан вогӀуш цхьана замангахь, жин кхеттанера дуьхьал цхьа дийцар дуьйцу цо, хьалха замангара. Жин кхеттанера дуьхьал. Стагана аьлча, цхьана жиннан кхин жин дуьхьал кхеттера. Вуьшта аьлча, цхьа жин хьадогӀучу хенахь, цхьана жиннан тӀе а Ӏоттаделлера и жин. Ӏуьллуш дара и жин, детталуш, когаш хьоькхуш, гӀаддайна са кхачаделла дан хӀума доцуш. ХӀокху тӀедогӀуш долчу жино хаьттира: «Ахь хӀун до, хӀун хилла хьуна? ХӀун гӀо оьшу хьуна, муха гӀо де ас хьуна? ХӀун ду хьуна хилларг?» — аьлла. «Хьан гӀело йина хьуна, хьан гӀел дина хьо?» — аьлла. Цу жино элира: «Адам хьакхаделла шех». Адам хьакхаделла шех. Ойла йой ахь. Тахана вай муха олу: жина хьакхаделла, жине хьу кхетта. Иштта бахара: адам хьакхаделла шех. И бохург дара, дукха чӀогӀа ийманца долу, тавхьидаца долу, цу Къуръанаца гергарло долу адам дуьхьал кхетта шена, цуьнан гӀело хила доьжна ша. Цу замангахь жин адаман чу дер ду аьлла, хьайлахь туьйранаш-м дийца. Цу замангахь болчу нахе дийца-м дийца иштта хӀума хуьлу алий. Цара иштта туьйранаш ма дийца эр ду хьоьга. Хьо мультикашка дукха хьоьжу эр ду цара хьоьга. ДӀавалахь, хӀун дуьйцу, хьо фантазиш юьйцуш ву. Ма хьежа индийский киношка, дукха галвер ву хьо эр ду цара хьоьга. Адаман чу жин муха долу? Жино адаман новкъарло муха йо эр ду цара хьоьга. Муха йо Къуръанаца, Делан динаца, Дала бохучуьнца, цу Къуръанаца Ӏамал еш, цуьнца кхеташ долчу адаман со хӀун новкъарло, ахь хӀун дуьйцу дийца эр ду хьоьга. А тахана вай хӀора доьзалехь яцахь, хӀора шолгӀа доьзалехь ямпал йолуш яц. Вайн девзаш дац и хьал? Цхьана доьзалехь масийтта а хуьлуш долуш долу хьал дац иза? ХӀунда? Цу Къуръанах гена ду вай. Цу Къуръанан Генахь ду вай дахар, хьовсуш дац вай цу Къуръане. Ва нах, хӀун боху те кху Къуръано соьга? ХӀара хӀун дан доссийна те, доссадан соьга? ХӀун боху те хӀокхо соьга? Вай хьайн ца оьшуш йолчу хӀуманега ца хьожу хьо, хьайна мел кӀел Ӏийша хилча даимана, цкъа мукъане хьажий со хӀокхо хӀун боху аьлла. Керста нах ма хьовсу цуьнга. Керста нах ма хьовсу, бусалба нах ца хьожу. إلا من رحم ربي. Цхьа Дала къинхетам бина воцург. Цхьа наггахь верг воцург.